Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan, term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab quote dawb rau koj ntawm 651 278 0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota os, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651 262 4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651 262 4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651 262 4963 na. Nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube, nej hnov kuv tham lus li no, hnub no yog lub 11 hlis ntuj. Hnub no yog vas thib 3 na, ces kuv yuav los tham me ntsis txog cov xov xwm thiab xwm txheej nyob rau hauv teb chaws Suav rau peb. Nyob rau hauv Suav teb ntawd no ces cia kuv mus pib pem President Xi lub hoob kas tuaj mus na. Hais li ntawd no ces thaum President Xi tuaj mus rau tim Kaus Lim ntawd ces nws nqa ib co xov tooj na. Cov xov tooj no mas yog lub npaum li xav nyob rau hauv no Suav mas lawv muaj ntau ntau lub npaum li xav ua xov tooj thiab os. Huawei los muaj, ho Vivo los muaj, muaj ib lub hu ua Xiaomi no thiab na. Ces npaj no uas hais li ces nws nqa Xiaomi cov xov tooj tuaj mus pub rau cov nom tswv nyob rau hauv Kaus Lim qab teb. Ces npaj no thaum nws los hais lus ces nws kuj tso dag hais tias tam sim no mas muab cov xov tooj rau cov nom tswv nyob rau Kaus Lim qab teb no tau siv lawm mas zoo xoj nees lawv kawg lawm no na. Ces qhov no mas lawv sawv daws yeej ntseeg hais tias li cas los yuav yog uas kev sib tso dag xwb. Tej zaum qhov niag uas muab Xiaomi no rau Kaus Lim lawv cov nom tswv siv ntawd lawv yuav xoj nees tsis tau, dhau li ntawd los tej zaum lawv cov nom tswv ho yuav tsis siv cov xov tooj ntawd thiab, rau qhov hais tias tej xov tooj rau tej nom tswv no ces luag tuaj txog muaj luag cov hoob kas communication na yom, ces lawv coj mus kuaj, coj mus xwb, coj mus tshawb seb yog li ntawd luag ho muaj khuam xam maj npaum li cas, paub txog yus tus nom tus tswv tej ntau tej ntawv nyob rau hauv tej xov tooj, rau qhov tam sim no peb lub xov tooj ces yeej yuav luag yog txhua yam ntawm peb nyob rau hauv ne. Number 2 no tham me ntsis txog ntawm Suav thiab Russia. Suav thiab Russia no mas Suav kuj los mus tham me ntsis li no hais tias, lawv sau lus Meskas mas lawv sau tias China pledge to defense no na. Lawv pledge to defense no ces npaj no lawv muaj defense share thiab lawv muaj security interest nrog rau uas Russia no na. Ces npaj no nej twb paub hais tias Russia thiab uas Suav nkawd ntsia President Trump thiab khab nab mus nrog Suav tham tag ces npaj no Russia tus Prime Minister twb coj ib delegation tuaj rau pem Suav tuaj nrog Suav sib tham lawm thiab na. Tam sim lub sij hawm kuv tham lus rau nej no na. Number 3 no tham me ntsis hais txog Suav thiab Amelikas. Suav thiab Amelikas no mas kuv tham rau peb no raws li Yahoo Finance muab coj los tham, mas lawv hais tias President Trump cov se uas nws nce rau Suav ntawd na, thiab qhov uas Trump hais rau Suav ntawd, thiab lwm lub teb chaws mas hais tias nim no Trump yuav tsis pub cov semiconductor chip uas yog ua los ntawm Amelikas lub chaw ua microchip hu Nvidia no rau lawv siv no na. Ces yog li ntawd no mas vim hais tias Nvidia cov chip no no ces lawv hais tias Trump yog tus hais os, hais tias Trump yuav cia reserve for America company only, tsis pub muag rau Suav lawm no lauj. Muab tej yam lag luam zoo thiab tsis zoo mas txog qab luag tsis pub, tej nom tswv tsis pub muag rau cov uas neeg khub kheej, cov khub tauj xub khub kheej na. Number 4 no tham me ntsis txog Suav thiab Taiwan. Suav thiab Taiwan mas nej twb hnov hais tias npaj no Nyij Pooj tau ntsib nrog rau Taiwan ib tug neeg tseem ceeb, rau qhov tias Nyij Pooj tus Prime Minister no raug xaiv tshiab. Tab sis mas qhov ntawd nyob rau ntawm kuv mas nws ok, tha mab das rau qhov tias lub kob Taiwan ntawd niaj hnub no yeej tseem muaj ib co neeg Nyij Pooj nyob rau hauv na. Ces yog hais tias Suav txawm yuav tua los Nyij Pooj yeej muaj vib thim poob kam Nyij Pooj cov neeg nyob hauv thiab os. Es kuv tham me ntsis ntawd rau nej. Ces npaj no nws kuj piav me ntsis ntxiv thiab hais tias ua raws li yawg Trump hais na, cov lus no na, mas Trump hais tias Trump kuj tau ntsib President Xi. Ces President Xi kuj hais rau Trump hais tias Xi lawv yuav tsis tua thiab tsis txeeb lub kob Taiwan, cov kuaj Trump lawv cov Republican tas term. Tab sis mas kuv hais rau nej os, koj thiab kuv peb yeej paub hais tias Xi cov lus Xi hais thaum Xi tuaj mus tag no mas Xi hais tias lawv yuav tsum muab tau lub kob Taiwan coj los zwm rau Suav ua ntej 2028. Ces yog hais tias lawv yuav muab lub kob Taiwan coj los zwm rau Suav tus khoo ua ntej 2028, ces txhais hais tias 2027 lawv yuav tsum ua rog rau Taiwan, los yog lawv yuav tsum hais kom Taiwan cia li tsa chij rau lawv tuaj puas yog? Ces qhov no kuv xav tias yuav tsis yooj yim npaum li sawv daws xav, ntshai Taiwan yuav tsis cia tsa chij dawb rau lawv thiab os, peb mam ntsia saib li cas. Number 5 no tham me ntsis hais txog ntawm Suav thiab cov teb chaws ASEAN. Hais li ces Suav thiab cov teb chaws ASEAN no lawv los mus sign ib daim hu ua Free Trade Agreement no ntxiv thiab. Daim no no mas yog lawv hu ua update no protocol no, Free Trade Agreement 3.0. Ces yog Free Trade Agreement 3.0 no mas lawv hais tias yog ib daim update protocol rau Free Trade Agreement xwb no na. Ces yog li ntawd no mas txhais li cas no, txhais hais tias tam sim no mas lawv cov teb chaws Suav thiab ASEAN no mas lawv yuav try to balance, lawv yuav balance no mas yog lawv yuav balance lab vaj li uas Suav thiab no mus rau li lwm lub teb chaws no na. Ces qhov no yog ib qho uas lawv sim li ntawd no na. Mas lawv yeej paub hais tias China ASEAN uas nim no FTA 3.0 no mas yog ib qho update protocol, hais tias leej twg ua yam twg rau qhov twg xwb, tab sis mas li cas los lawv yeej tseem muab siab npaum ntawd rau no lauj. Number 6 no tham me ntsis txog BRICS na, hais txog BRICS no mas lawv kuj los sau me ntsis hais tias muab Brazil coj los tham. Mas lawv sau hais tias Brazil mas Brazil tau tuaj share Brazil cov experience no na, uas Brazil tau ua nrog rau Iran no, nrog rau Iran no na. Mas qhov ntawd mas yog ib qho rau qhov hais tias nyob rau ntawd no ces yam uas Brazil tau ua es nyob rau coj BRICS mus ua ntawd mas nws hais tias qhov no yuav pab tau Iran thiab no lauj. Rau qhov niaj hnub no no ces lawv lub BRICS ntawd na, mas lawv twb paub hais tias yav tag ntawd Brazil ua ntawd mas lawv muaj ib lub koom haum hu ua BRICS, lawv lub uas nim no Civil Council, Ces lawv muaj ib phab nej ntawd los mus rau lawv thiab rau lawv cov pej xeem kom yuav muaj dab tsi sib cov nyom ces lawv keb lawv li ntawd hauv thiab no na. Number 7 no tham me ntsis txog Suav thiab xa phaj Europe. Hais txog ntawm Suav thiab cov teb chaws Europe mas lawv hais no China and EU hold talk no ces lawv tab tom cia los cas na on export control. Ces yog cov khoom yuav xa tuaj, koj xa kuv, kuv xa koj ces yuav tsum paub ua ntej no. Ces npaj no nws kuj piav me ntsis hais tias lawv cov uas Suav ntawd na mas nws kuj muab hais ces cov no tawm hauv Chinese lub uas Chamber of Commerce tuaj no na. Ces lawv cov Chamber of Commerce no mas lawv tau sib ntsib sib tham thiab lawv muab cov no coj los saib tag lawm mas lawv to taub hais tias uas yog ua li tam sim no cia Suav no thiab uas EU no lawv los mus sib tham sib keb cov npa ham li no na. No ces nws yuav nyob rau hauv break ntawd nws piav hais tias yog li ntawd no ces lawv organize tau lub Civil Council no, ces yuav pab rau lawv zoo dua lawv rau qhov lawv lub hom phiaj yog tawm tsam Amelikas na. Ces number 7 no piav me ntsis txog Suav thiab EU. Suav thiab EU no mas hais tias nkawd tab tom muaj rooj sib tham nyob rau tim sab Europe hais txog lub export control xa khoom tawm txawv teb chaws. Ces tus uas tshaj tawm hais tias lawv tseem tham nrog cov teb chaws Europe no ces yog Suav lub Chamber of Commerce, yog kab xuas kas qhab nyob hauv Suav teb no na. Lawv kuj piav hais tias lawv cov meeting ntawd mas yog lawv los mus sib tham thiab lawv los mus talk thiab discuss in depth hais txog lub uas constructive es kom lawv ua tau lawv cov lag luam ua ke rau qhov muab hais no ces Amelikas thiab Suav tham haum tso cai rau Amelikas yuav hlau nplaum 17 yam tim Suav tuaj lawm, tab sis lawv muab cov teb chaws Europe tshum tawm sab nraud lawm. Ces yog li ntawd tam sim no cov teb chaws Europe ze qhov yuav los ntsib teeb meem rau qhov lawv tsis muaj cov microchip uas yog ua los hauv Suav ntawd no ces lawv cov tsheb yuav nres pawg lug ua tsis tiav no. Ces number 8 no mas tham me ntsis txog Suav thiab Venezuela. Hais txog Suav thiab Venezuela no mas lawv kuj los piav me ntsis hais tias qhov no no mas nws yuav require military uas assistance from Russia thiab Suav thiab Iran. Ces txhais hais tias tam sim no Venezuela no mas nws tau loob qhom no request military aid na from Russia, from Suav thiab from Iran. Tus muaj dab tsi lawm kom xa tuaj raws li hais no ces nyob rau hauv Russia ces Venezuela xav tau coj luaj yog lawv Amelikas hu missile, yog radar lawv hu radar, thiab uas ammunition txhais tau tias cov mos txwv phom rau cov phom loj, nrog rau part no yog cov khoob coj los align cov khoob sib tua nyob rau hauv Venezuela no. Number 9 no tham me ntsis hais txog ntawm Suav thiab lub teb chaws Iran. Hais txog Suav thiab lub teb chaws Iran no mas lawv kuj hais tias, will China Iran tie help foster the new Asia? Txhais tias yog li ntawd txoj kev phooj ywg ntawm Suav thiab Iran no yog zoo li no tiag mus lawm tom ntej no puas yog yuav pab tau lub neej uas nyob rau hauv cov teb chaws Asia tiam tshiab no na. Mas lawv kuj los piav me ntsis ntxiv mas lawv hais li no. Lawv tso lawv tus thub phib xej mas nws kuj los pom hais tias, tiag tiag ces yeej yuav tsum muaj li ntawd. Nyob rau tej thaj tej thaj no mas koj yuav phav thab nas ib sab ntuj mas tsis tau, tab sis koj tsum mus phav thab nas ib koog ib koog no lawv hu regional no na. Mas cov regional ntawd nws muaj nws cov zog lawm lauj no mas lawv thiaj mam phav thab nas mus rau lwm qhov mas lawv mam li rov qab los npas los, lawv thiaj li yuav muaj lub npas los ib tib phum no na. Number 10 no tham me ntsis hais txog cov scholar nyob rau hauv teb chaws Suav ntawd, lawv kuj los khub khuab txog qhov lawv hu Global Perspective on China's War of Resistance Against Japan Aggression. Ces npaj no nej yeej paub tias Thaum xoom qab lub qhab thib ob mas cov tua Hitler, cov tua Italy thiab uas Nyij Pooj lawv mas nyias muaj nyias kev ntseeg, ib co mas ntseeg Nazism, ib co mas ntseeg fascism na. Ces yog vim li ntawd no ces Suav cov teb chaws Asia no Suav tau tua nrog rau Nyij Pooj no na. Ces npaj no lawv hais tias nws fight against, nws piav qhov resistance na, resistance against Japanese puas yog no, aggression. Ces lawv mas lawv tsis kam ua li Nyij Pooj hais, lawv tawm tsam Nyij Pooj tas li. Ces qhov ntawd lawv kuj muaj cov los ua tham thiab tiav tseg lawm na. Ces npaj no raws hais li hnub Sunday lub 11 hli ntuj hnub vas thib ob mas lawv kuj los muab cov no coj los tham nyob rau tim Suav thiab, mas lawv kuj los cab ib lub symposium es coj los ua qhov no rau cov pej xeem Suav saib thiab no na. Number 11 no piav me ntsis txog rau ntawm Suav, lawv hu ua China Focus no na. Mas nyob rau hauv lub teb chaws Suav ntawd no mas nws kuj sau hais tias nws no nyob rau hauv Suav teb ntawd no ces Suav kuj qhib lub qhov rooj ua visa free na rau cov neeg uas caij nkoj xwb os, tshwj xeeb no na. Es lawv mus txog rau Suav teb ces lawv lub nkoj ho mus ub mus no mus sam roj ntawd, yog cov caij nkoj mus no ces lawv muab ua dab tsi visa free rau nyob hauv teb chaws Suav ntawd txog 240 xuab moos no na. Ces yog li ntawd nyob tau yog 240 ces ib hnub 24 xuab moos ces 240 ces nyob tau ze li uas 10 hnub thiab tiag. Ok, tab sis mas cov no nws tsis apply rau tom tshav dav hlau, cov no nws tsuas apply rau ntawm chaw nrim nkoj los yog lawv hu port no xwb na. Ces kuv muab tham me ntsis no rau nej es yog leej twg ho mus rau Suav teb es lawv hu ua transit, lawv qhov free no mas lawv hu li no thiab os, lawv hais tias 240 hour puas yog no of visa free na, cov no no visa free os, ces cov no thiaj muaj nyob rau hauv no na. Es kuv tham no nyob zoo nej sawv daws, peb mam sib ntsib dua li tag kis os. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.